Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom, amang inang. Sehat-sehat selalu, sai didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hamu di dia pe hamu maringanan mangula ulaonhon na marragam i. Tangiang nami Tuhanta tongtong marmahani hamu saluhutna. Tatangihon hata ni Tuhanta tu hita amang inang sadari on. Hesekiel 18 ayat 4. Ida ma, Ahu do nampuna saluhut tondi ni jolma, nang tondi ni ama-ama, nang tondi ni anakna, Ahu do nampunasa. Tondi ni manang ise na mardosa ingkon i do mate. Sungguh semua jiwa Aku punya, baik jiwa ayah maupun jiwa anak Aku punya. Dan orang yang berbuat dosa itu yang harus mati. Demikian firman Tuhan. Bapak, saudara-saudara, kalau kita perhatikan Yehezkiel pasal 18, apalagi bahasa Batak, judul besar pasal 18, ingkon manjalo do saluhut na hombar tu na niulana be. Ya. Amang inang, firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, pribadi Allah Bapa yang Maha Kuasa, bahwa Dialah yang berkuasa juga atas jiwa-jiwa kita. Dialah yang mempunyai jiwa kita. Ibana do na manompa i, jala Ibana do nampuna tondinta i, amang inang. Nah, maka dikatakan, tondi ni manang ise na mardosa ingkon i do mate. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, di bahasa Batak jelas dikatakan tondi. Ya, tondi ni manang ise na mardosa i do mate. Bahkan ayahnya maupun anaknya. Maka judul besarnya dikatakan, semua akan menerima upah atas apa yang dilakukan. Hamu amanami, inanami, ya, dibahen i sai parhamaol tondim. Ya. Ai jaloonta do sogot hombar tu na taula. Dibahen i molo pe mardosa, songon na nidok ni endenta i, nang pat, nang tangan, nang pamangan, ya, sude do mardosa. Alai unang dohot tondim mardosa maradophon Tuhan i, ate amang inang da. Molo tondinta i sasintongna na badia do nang tondinta on, ya. Ketika kita, kami sering katakan, ketika kita masih mendengarkan suara hati kita, itu berarti jiwa kita masih bagus, masih taat kepada Tuhan. Ketika hati nurani kita melarang kita juga melakukan sesuatu hal yang tidak baik, itu berarti jiwa kita juga masih taat kepada Tuhan. Nah, dibahen i unang sanga dohot tondim mardosa maradophon Tuhan i. Molo sanga do i, bahaya, amang inang, ya. Bukan saya yang katakan, ya, firman Tuhan. Tondi ni manang ise na mardosa ingkon i do mate. Ya. Dibahen i, saleleng mangolu hita di hasiangan on, unang dohot nian tondinta i mardosa maradophon Tuhan i. Unang dohot tondinta i, ya, mamparsoada huaso ni Debata di ngolunta. Ai Ibana do nampuna i. Amang inang, Tuhan yang empunya jiwa kita. Maka sekali lagi, parhamaol tondim, ya, parhamaol tondim i mangulahon angka na denggan, mangaradoti hata ni Debata. Ai di tingki na sogot jaloonta do hombar tu angka na taula. Molo taradoti hata ni Tuhanta, malua ma tondinta gabe manongtong marlas ni roha di inganan na pinarade ni Debata di angka na porsea di Jesus Kristus Tuhan i. Tuhan memberkati amang inang satu hari ini. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen.